südamlikud tervitused , armsad valgusolendid ja tere tulemast taas Valguse kanalile . mina olen Kaia-Liis Reinut . ja täna mul on taas selline väike teadaanne , et valminud on uus internetiseminar nimega Punane oktoober . ja eks see nimi räägib iseenda eest , kellel millegiga punane nimetus äh, seostub kellele verega , kellele kuumusega , kellele millega iganes . aga selle seminari põhjus , miks ma selle seminari praegu tegin , on see , et me oleme keset oktoobrit kaks tuhat kakskümmend kaks või vabandust , kaks tuhat kakskümmend kolm , mida hüütakse valgete parettide poolt ka punaseks oktoobriks ja mida see täpsemalt tähendab ja milliseid olulisi sündmusi on meil juba joobri esimeses pooles maailmas tegelikult aset leidnud ? järgmine küsimus , et , et kas need on tõelised sündmused või ainult need , et need , mille põhjuseks on viia meie tähelepanu eemale sellest , mis tegelikult toimub ja järgmine küsimus , et kuidas see kõik on seotud praegu maailmas toimuvate sündmustega , eriti nendega , mida peavoolumeediast ei kuule või nendega , mida peavoolumeediast äh, nii-öelda võltsinfona välja tuleb . ja kuidas see kõik on seotud kuuga ja tema poolt antud kodeeritud sõnumitega . ja kõige lõpuks võib-olla kõige tähtsam küsimus kas suur hirmutav sündmus leiab , leiab aset oktoobri jooksul ? ja milleni see võib inimkonna viia ? et need on need küsimused , mille , millest me räägime ka seminaris , räägime nendest asjadest lähemalt ja soovitan ära vaadata ka eelmise seminari Kuu ja viimased lahingud , mis on mingil määral nagu selle seminariga seotud . aga hea uudis on see , et selle seminariga , selle seminari tellimisega , mille pealkiri siis on Punane oktoober , saavad kõik tellijad endale taas ühe tasuta väga kasuliku raamatu . ja selle raamatu pealkiri on Kristalliteraapia käsiraamat , kolmas osa . ma vaatan , kas te näete ka siit või ei näe , vot nii . ja meil oli ühe varasema seminariga ka üks tasuta raamat , selle pealkiri oli kvartsiteraapia , seleniiditeraapia ja see eelmine raamat oli siis kõigile neile , kes tellisid internetiseminari meetbed eri uus info . selle seminariga kaasas oli siis tasuta kvartsiteraapia ja seleniiditeraapia ja seekord on siis tasuta kaasas kristalliteraapia käsiraamatu kolmas osa , mis on minu jaoks kõige põnevam osa , sellepärast et siin on , siin on nii palju sellist vajalikku infot isegi siis , kui sa tegelikult kristallidest võib-olla nii väga vaimustuses ei ole või , või pole neid või isegi sa ei oma neid , sest siin on palju ka niisama vajalikku infot enesetervendamise ja tervise ja , ja energiat ja kõige selle kohta üldse . ma loen teile ette siit võib-olla sisu korra . et esimene , siin on , see koosneb mitmest osast , see on kõige paksem raamat , kristalliteraapia käsiraamatust ja tema tavahind poes on kakskümmend neli üheksakümmend . et see tuleb teile tasuta selle seminariga kaasa esimene osa on täiendavad teraapiavõtted kristalliteraapias , milles , mis siis sisaldab enda ja teiste energeetilist puhastust , kiirpuhastus tinkšade ja viirukisuitsuga , pendli kasutamine kristalliteraapias , aurameetri kasutamine kristalliteraapias , töö seleni distvaardaga , blokeeringute tuvastamine kehas , kvartsitippudega tervendamine , taimede ja loomade tervendamine , kristallide ja tega tervendamine une ajal , kristallid ja fengshui . ja järgmine osa on kaugtervendus kristallide vahendusel . siis neljas osa on töötamine intuitsiooni abil , sisaldab kristalli meditatsioone , kristalli rännakud , kristalli sõnumite vastuvõtmine ja ka töötamine kristallpealuudega . viies osa on kristalli rituaalid . see sisaldab ruumide energeetilisi puhastusrituaale , mitu erinevat ja kristallide puhastusrituaalid , kristallide vahendusel hingamine , tulerituaal küünaldega ja energeetiline puhastusrituaal iseendale . ja kuues osa on isiklikud kogemused kristallidega tervendamisest ja siia ma olen pannud kaheksa , kaheksa erinevat isiklikku kogemust , väga tugevad tervendused mis on aset leidnud , et ja siis nagu alati on kristallide käsiraamatus üks osa , mis on , võib-olla te näete siit ka , ei näe , siin on , ei näe väga hästi . siin on selle roheline osa , vot siin all , roheline osa on kristallide omaduste , see on hästi lühike , lühidalt omadused öö, koos keemiliste valemitega ja väga lihtsate nii-öelda võtetega või omadustega , mida need kristallid teevad ja tervendavad . ja siis on viimane osa . selle lõpus on võib-olla vajalik teada kõigile , kes kristallidest huvituvad . kaheksas osa on küsimusi ja vastuseid ja siin on väga palju erinevaid küsimusi , no näiteks millis , missugune vahe on mineraalil , kristallil , vääriskivil ja kivimil , mis nende vahe on ? kuidas kristallid moodustuvad ? siin on siis küsimused ja vastused neile . kui kiiresti kasvavad kristallid ? kas kristallid saavad aidata kõiki inimesi ? kuidas ma tean , milline kristall just mind aidata saab või mulle sobib ? kas kristallide eest peab ka kuidagi eriliselt hoolt kandma ? kuidas ja kus ma peaksin kristalli hoidma või kandma , et ta mind tervendaks ? kas lihvitud ja toorkristallidel on üks ja sama energia ning tervendavad omadused ? miks kasutatakse kristalli teraapias just lihvitud ja lapikuid kristalle ? mida tähendab , kui minu kristalli sisse tekib mõra või ta läheb täiesti katki ? kui , kui minu kristall puruneb , kas ta kaotab siis oma tervendava väe ? kas ma võin oma katkise kristalli alles hoida või peaksin minema viskama ? mida see tähendab , kui ühe nimet , ühe nimetusega kristall minu käest korduvalt puruneb või ära kaob ? mida tähendab , kui kristall muutub häguseks või piimjaks ? kas ma võin mäekristalli kasutada ükskõik millise tsakra tervendamiseks , puhastamiseks ja tasakaalustamiseks ? et sellised , oi , siin on veel paar küsimust . mis , millist kristalli võib kasutada oma vastsündinud beebitoas ? kas ma tohin kristalle kasutada ka oma eelkooliealiste laste peal ? kuidas ma õpin , kuidas õppida erinevatel kristallidel vahet tegema ? kuidas ma saan vahet teha loodusliku ja sünteetilise kristalli vahel ? millised on Eestis õppimisvõimalused , kui mind kristallid huvitavad ? mis vahe on kristalliteraapial ja kristallireigil ? millised kristallid sobivad kandmiseks ülitundlikule inimesele ? kas võib ühte ja sama kristalli kasutada erinevate pre- korral või vajan iga probleemi lahendamiseks erikristalle ? kas ma võin kanda mitut kristalli korraga kaelas ? miks mõne kristalli kandmisel tekib rõhuv ja raske tunne ? miks mõnes kristallipoes on mul raske olla , kui nende paljude kristallide juures peaks olema justkui hea olla ? miks mul mõnikord hakkab pea ringi käima , kui ma satun ruumi , kus on palju kristalle ? et vot sellised selline info selles käsiraamatu kolmandas osas , ma loodan , et igaüks leidis endale midagi või leiab sealt midagi vajalikku enda jaoks ja isegi kui sul on see raamat olemas , siis telli see endale ikka ehk siis tasuta telli , sest sa saad selle kinkida kellegile , kes võib-olla soovib või , või võib-olla võiks vaja olla selline , selline kristall või selline raamat ja selle tasuta raamatu saamiseks on siis vaja teha nii . kõigepealt tellid selle öö, seminari , mille saab alati nagu alati tellida www.kaialiisa.com , kaldkriips , internetiseminarid . seminari pealkiri on siis Punane oktoober . ja siis öö, lähed kristalli teraapia või kristalliteraapia lehele , kristalli , vabandust , kristallikeskuse lehele , kristall , www.kristallikeskus.ee ja sealt lähed raamatute alla ja otsid ülesse kristalliteraapia käsiraamatu kolmanda osa . ja tellimisel kasutad kupongi ja kupongi nimetus või see sooduskood või kupong , ma ei tea, mäleta täpselt , kuidas see nimetatud on , kirjutate kupongiks või sooduskoodiks punane oktoober , kaks erinevat sõna , punane oktoober ja siis sulle nii-öelda kui sa vajutad maksma , siis maksma minnes sul näitab selle , selle summaks nulli , kui sa seda kupongi oled kasutanud ja aga tasuta tuleb saatmiskulu ja kui sa oled selle ära kandnud , siis tuleb sulle posti teel siis see , see tasuta raamat koju . sa loomulikult võid ka tulla Kristalli keskusesse , ise sellele raamatule järgi , siis sa ei pea tellima ega siis sa , sul pole ka selle , selle , tähendab , tellida peab ikka , et sa kirjutad lihtsalt sinna , et tulen ise järgi , siis ei lähe maks , see , see postikulu maha . ja võib tulla siis kristalliteraapia kolmanda osa käsiraamatule järgi igal teisipäeval kaheteistkümnest viieni Kristallikeskuse kauplusesse . Niine tänav üheksa , Tallinnas ja ütled oma nime ja siis tellimuste pealt saab siis vaadata , kas sa oled selle , selle raamatu nii-öelda õiguslik omanik ja saad selle raamatu sealt niimoodi kätte . nii et vot selline lugu , seekord punase oktoobriga . ja kõike ilusat ja kohtumiseni .